Icatumye umwana w'Imana ahishurwa ni ukugira ngo asangangure ibikorwa vy'umurwanizi. Ntiyaremwe, yarariho, yamyeho isi itararemwa, yamyeho iminsi itaratangwa no guharurwa, ngo vyose vyaremwe nawe biremerwa kuba ivyiwe. Ariko yarerekanwe, yaranyegejwe, arahishurwa, arerekanwa. Mukundwa, ivyo Satani yakoze ivyo vyose, iki gihe ca Noweli wibuke ko ari igihe yerekana kugira ngo asangangure ibikorwa vy'umurwanizi. Bakunzi, twama dusangira ijambo ry'Imana mu kiganiro igihe c'impemburo. Ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusangira ari mu gitabo icete ca mbere ca Yohana igice ca 3:8. Icete ca mbere ca Yohana igice ca 3:8 handitswe ngo ukora ivyaha ni wa mugwanizi, kuko uhereye bwa mbere na mbere uwo mugwanizi yamye akora ivyaha. Icatumye umwana w'Imana ahishurwa ngiki ni ukugira ngo asangangure ibikorwa vy'umugwanizi. Mukunzi uriko uradukurikira uri wenyene cyangwa dukurikira muri benshi, nkundira ndabifurize Noweli nziza, eka n'umwaka mwiza tugira twinjiremo. Ijambo dusangira niri gace kagira kabiri ko murongo ngo icatumye umwana w'Imana ahishurwa ni ukugira ngo asangangure ibikorwa vy'umurwanizi. Ntiyaremwe, yarariho, yamyeho isi itararemwa, yamyeho iminsi itaratangwa no guharurwa, ngo vyose vyaremwe nawe biremerwa kuba ivyiwe. Ariko yarerekanwe, yaranyegejwe, arahishurwa, arerekanwa, aseruka kuri sene aho Satani yari yarononye, aho Satani yagirira n'abantu. Muri Yesaya igice c'icenda ngo abantu bari mu mwiza mwinshi baviriwe n'umuco. Mukundwa, ivyo Satani yakoze ivyo vyose, iki gihe ca Noweli wibuke ko ari igihe yerekana kugira ngo asangangure ibikorwa vy'umurwanizi. Muri iyi Noweli witege kubona asangangura ibikorwa vy'umurwanizi. Mbere n'ivyo yasanganguye ubona ibimenyetso vyo gukira kwawe bishitswe. Imana iguhezagire. Ivyo bikorwa vy'umurwanizi nibihe? Muri Yohana igice ca 10 haravuga ngo igisuma ntikizanwa n'ikindi. Aha yavuga kuri Satani. Ntikizanwa n'ikindi atari ukwiba, kwica no kurandura. Ariko jeho naraje ngo intama zanje zironke ubugingo mbere ziburonke busesekaye. Ntiyaje gusangagura ivyo bikorwa gusa ngo abirekere uko, mbere araguha n'ubugingo, mbere ubugingo busesekaye. Imana iguhezagire mukundwa, ugira ibihe vyiza bya Noweli, ubone umwansi aneshwa impande zose, ubone ibikorwa vy'umwansi bisangangurwa, uronke kado y'umwami. Haleluya. Kandi nawe ureke icaha kugira ngo umwansi ntaronke ikibanza. Ngukora ivyaha ni wa mugwanizi, wihane, usama amaraso ya Yesu akweze kugira ngo uronke ubwo bugingo busesekaye, uronke intsinzi impande zose. Ndakwifurije ibihe vyiza wewe n'abawe mu vyawe, aho uri hose uragahezagirwa n'umwami wawe n'umukiza wawe. Urakoze kudutega yombi.